Donc c'est une pièce de Monsieur René Berthelot, qui est un ancien directeur du Conservatoire supérieur de Paris, pianiste également et compositeur à ses heures perdues. Il arrangeait des thèmes. Donc c'est sur un thème moyenâgeux qui s'appelle L'amour de moi, qui est une chanson avec un poème dont on vous laissera aller chercher parce qu'on n'est pas... c'est pas vraiment ça qui nous intéressait. C'était plus comment il l'avait travaillé, c'est-à-dire qu'il en a fait un thème et variation. Thème et variation, ça veut dire qu'on a une mélodie centrale qui nous est exposée, et ensuite un développement de différents thèmes avec différentes rythmiques, un thème en mineur, donc un petit peu plus réservé, un petit peu plus lent, un peu plus triste souvent dans l'outil, et des thèmes plus enlevés. Et ce qui nous intéressait, enfin moi en tout cas ce qui m'intéressait par rapport aux envies de Carole, c'était de se dire que comme j'avais 9 thèmes différents, 9 variations différentes, elle pouvait se régaler de choisir des textes aussi différents que les thèmes qu'on pouvait proposer sur un thème et variation musicale. Voilà. On s'est rencontrés, on a travaillé, on espère que ce qu'on va vous présenter va vous toucher ou vous parler quelque part. Voilà. Merci de votre présence. Merci. Tout le titre, la danse ardente des mots. Ce jour-là, tout ravivait l'espérance. Était-ce cette musique intime, venue d'on ne sait d'où, ou cette bouffonnerie joyeuse qui s'empare parfois de nos cœurs, transformant chaque ride en rire, chaque broussaille en horizon? Était-ce un écho qui comble soudain l'appel, un rayon qui transperce les mailles, une présence qui écarte les barreaux? Était-ce l'oiseau tenace balayant de ses ailes nos laborieux chagrins? Ce jour-là, la vie fendit ses écorces pour s'ébattre sans entrave dans tout l'espace du corps. Suivre le poisson, suivre l'oiseau. Si tu envies leur air, suis-les jusqu'au bout. Suivre leur vol, suivre leur nage jusqu'à devenir rien. Rien que le bleu d'où un jour a surgi l'ardente métamorphose. Le désir même de nage, de vol. Supposer qu'il n'y a pas d'espoir, c'est courir au désespoir. Supposer un instinct de liberté, la possibilité de changer les choses, c'est s'autoriser à créer un monde meilleur. Rire ou pleurer, mais que le cœur soit plein de parfums comme un vase et contienne jusqu'à l'extase la force vive ou la langueur. Avoir la douleur ou la joie, pourvu que le cœur soit profond,
comme un arbre où des ailes font trembler le feuillage qui ploie. S'en aller, pensant ou rêvant, mais que le cœur donne sa sève, et que l'âme chante et se lève comme une vague dans le vent. Que le cœur s'éclaire ou se voile, qu'il soit sombre ou vif, tour à tour, mais que son ombre et que son jour est le soleil ou les étoiles. Qui sommes-nous vraiment, au plus intime de notre vacillement? Des grains d'étoiles jetés à l'orée du sens ou du non-sens? De la poussière d'anciennes lunes en éclipse? Des copeaux de mémoire qui saignent? Des veilleurs aussi silencieux qu'intarissables? Des décrypteurs pulsant une même intensité d'altitude? Des voltigeurs d'extase? Pour celui qui n'a de cesse de recomposer son propre puzzle en le tendant vers l'infini, le qui suis-je n'est plus une simple question, mais un état, une implosion créatrice, une profession de foi. Qui suis-je? Rien d'autre que le murmure polyphonique de cela. Une onde en quête de droitures essentielles. Je veux nourrir mon volcan pour cultiver un champ d'espoir, pour que l'arc-en-ciel apprenne à fabriquer des mots, pour laver les cheveux du temps. Une porte diurne s'ouvre sans souffle délétère. Je veux construire un igloo où seuls les foies réchauffent. Parfois, je sens l'aurore boréale nager dans mon cerveau. Alors pour ça et malgré tout, croire encore, persister. Je veux qu'une catapulte distribue l'envie de vivre. Quand vient la nuit sans étoiles ni lune, j'invente un verbe générateur d'oubli. On se déguise et on choisit. Je veux une rime infirmière qui sache materner notre pauvre monde. Je veux devenir ami avec le dernier prophète en date, et puis bâtir sur la folie l'espérance d'une terre métamorphose. Croire encore, persister, rire de mon ignorance face aux 1000 questions chatouilleuses, libre sur mon aile, indomptable, voyager, je veux créer. C'est un besoin vital et fou, un hémisphère, une conquête, des non-dits, caresser le tout. Donner en partage l'univers, traduire sa prière de voyou, c'est une cantate sous la paupière, c'est dans l'âme ouvrir un verrou. Une fulgurance, une étincelle, exorcisée d'ombre à bijoux, c'est une strate à tire-d'aile. Extraire du charbon le pouls. Est-ce le bonheur? Une île qui se délite dans le flux des marées, avant d'être petite, jamais recommencer. Entends l'oiseau. D'un courant d'air il meurt, où le temps colibri caresse à pesanteur, creuse un sillon de pluie.
fier cadeau, quand le vent, sous la lune, dérobe mes chevaux. Tapeta ondulante, langoureuse énergie, toca de fleurs géantes qui s'exclament et frémit. Bailando en fierté, où tremble la vie terre, andalouse, embrasée, flamboyante et poussière. Poco à poco glisse, sur les dièses, alanguie, l'ardente palme tisse, tibière fièvre, l'incendie. Au-delà de l'Orient, la flamme originelle, en deçà du présent, comme terre pluriel. Il faut être toujours ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie, ou de vertu à votre guise, mais enivrez-vous. Et si quelquefois, sur les marges d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue? Demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle, demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront. Il est l'heure de s'enivrer. Pour ne pas être les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous, enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie, de vertu à votre guise.